chicos, espero que estén súper bien. Hoy te voy a enseñar cómo hacer un slime solo con 4 ingredientes. Bueno, yo hice ya un slime que lo hice ayer. No sé si vieron mi video que les mostré. Bueno, para hacer este slime, yo voy a hacer de otro color. Para hacer este slime necesitamos agua normal, un palito de brochette o algo para revolver. Yo voy a usar este palito de brochette. Donde hacer tu mezcla: harina, colorante acrílico o vegetal y aceite. Bueno, comencemos con el procedimiento. Primero vamos a echar el agua en el recipiente y vamos a echarle el colorante para enquebrarlo. Ahí está. Y le echamos el colorante. Ay, no sale. Bueno, ya le eché. Ahora con el palito vamos a empezar a revolver. Y se les va a ir tomando el color. Tienen que revolver hasta que se vaya el agua. Pues a mí ya se me está yendo. Pues a mí ya me está quedando. Bueno, si tú tienes pues más harina, pues les echas más harina. Ahí. Y lo sigas revolviendo hasta que se vaya toda la harina. Si tú tienes más harina, pues ponle también. Lo vamos a seguir revolviendo. Ahí. Vamos a bajarle toda la harina. Y vamos a revolver por todas partes. Ahí. Ahí. Vamos a seguir revolviendo. Y le echamos una pizquita chiquitita de agua. Ahí chiquitita nada más. Y vamos a empezar a revolver. Listo. Y bueno, ahora vamos a echar el aceite para que se vaya despegando. Yo le voy echando de a poquito. Ven, ya se está despegando. Ahí. Ahora le vamos a echar más para que se vaya despegando de las paredes. Si no necesitas que se vaya despegando, si hay a poquita, pues le echas más, o no sé, lo que tú quieras. Yo le voy a ir revolviendo. Bueno, yo les sabía cuando se va despegando. Bueno, no se despega más, pero hay que ir tocando. Si se pega es porque le falta más harina. Yo tengo más. Tengo una bolsa de harina. Que es esta, pero ya no tiene más. Pero tengo otra, que es esta. Perdón. Bueno, ahora vamos a seguir revolviendo hasta que quede bien. Vamos a bajarlo por aquí, ahí. Y vamos a seguir revolviendo. Pues a mí ya, como ven, se me está despegando. Ya se me despegó y hay que ir tocando y no se me pega. Bueno, ahí. Y vamos a seguir revolviendo hasta que no quede nada. Bueno, yo ahora les marco. Bueno, yo lo revolví hasta que quedó limpio. Y vamos a ir tocando de a poquito.
Bueno, ya está listo el slime.